Non, par rapport e ambassadeur ɓe ɓen, si tawi ko kala ko men ƴetti, en fait, fii konti Waymo, haray ko menen ƴetti fii muɗum. Donc, formation maɓɓe, ekkitugol ɓe, tout ça, tout ça, haray ɗum ɗon ko menen farli. Ok. On jaaraama, haray wonɓe men e ndaarde ka rtmtvpolitique.com e ka Final Média e ka Medelea Production. Donc, haray men salmini auditeur wonɓe men e ndaarde ɓen fof. Haray hannde meɗen wondi ɗo e Mariam Diallo, ka ko Ba? Ko Diallo. Ok, donc haray ko ɓe woni Waymo, ɓe anndaa ɓen YMO. Donc, haray ko kamɓe men mari ɗo lande seeɗa ɗe men landoto ɓe fii honno difficulté hino heɓude jamaa on bosi ka Waymooji. Woɓɓe no ga hara ɓe jannga, woɓɓe ko tuma ɓe contacti men wo si ɓe waawa résolvre de problème on, parce que mano won menen Italie ɗo, jamaa on no utilisude ko moƴƴa, kono fedde maɓɓe alaa jooɗaaki e nder leydi Italie ɗo. Jooni non haray ko men mari ɗo toɓɓe seeɗaaje ko men lando Mariam Ba. Haray assalamu aleykum, Mariam. Assalamu aleykum, assalamu aleykum kala wonɓe e ndaarde o saa'i ɗo. Mi lanndi si tana alaa e mooɗon, haray miɗa jenti question ji mon ni. Question aran on ko hombo? Ok, question mo men marino mi lando on ɗo, Waymo vraiment haray min hilan weltori mo. D'accord. Donc haray ko men mari ko men lando, parce que haray ka site menen men woni e ɗumannaade, men woni e naatirde. Jooni yimɓe buy no heɓude difficulté, wano difficulté hombo? Ɓe yahay wano naadugol compte bancaire maɓɓe on, woɓɓe anndaa, woɓɓe ko IBAN on naatta, ɓe sikka ko ɗon ɓe yoɓirta mbuɗɗin, woɓɓe kadi ko numéro on. Mais enfin, yaha ɓe rejeta carte on. Ɓe inna carte on alaa mbuuɗi malla ɓe alaa heɓude wawde no ɓe naɓinara musiɓɓe maɓɓe ɓen. Kadi si ɓe naɓii, si tawi woni on tigi alaa carte d'identité ka meɗen, o waawataa hettude mbuuɗi makko ɗin. Donc, haray ko honɗum marɗon ko yewton men ɗo? Haray on jaaraama. Déjà, mi anndintina jamaa on, c'est que difficulté ji seeɗaaji no heɓaade ka Waymo, mais na difficulté on ɓuri ɗuuɗude. Parce que ɗo, sen calculi Italie ɗo, c'est le deuxième pays client de Waymo. Yimɓe buy no naɓude ɗo depuis 4 ans ko Waymo ɓe woni gollirde, ko ɗum waɗi kay men déplacé hannde, men ari, men tawi yo men salmin on, men weltano on, men weltora on. Haray ɗum ɗon kadi menen kay service client on, ko ɗum ɗon men yoɓana, ko ɗum ɗon men jooɗani, ko ɗum ɗon men wonani ɗo. So yii meɗen déplaçade, men ara haa ɗo, men yiida e jamaa on, men annda ko honɗum welata ɓe ka Waymo, ko honɗum ɓe yiɗata kadi yo men ɓeyditu fii yo ɓur ɓe welde, parce que hannde application on, Waymo on, application on ko application men. Ko application guinéen, ko enen moƴƴini mo fii meɗen. Donc, du coup, par rapport e problème de paiement, tout ça, tout ça, menen men mari équipe ji, ɓe wowla e haalaaji ɗi fof, ɓe woni ɗo disponible. Donc, du coup, à n'importe quel moment, si ɗa mari difficulté, ɗa waawi winde ka nder application, ma ɗum numéro ji meɗen ka WhatsApp, meɗen ka TikTok, meɗen ka Facebook, meɗen ka Instagram, men nokkel ɗin fof fayda, en fait. Meɗen ɗo ko jamaa on men wonɗen ɗo, men jento jamaa on, men wallito ɓe, tout ça, tout ça. Et par rapport e Italie on, en fait, ko ɗum ɗon kay ɓuri lan addude. C'est vrai que men maraaka bureau ji, mais ɗo ni men ƴettay ɗo ambassadeur ɓe Italie ɗo. Voilà, hara chaque ville, si tawi on maaporiki goɗɗum, hara no woodi goɗɗo mo yaha ton e mum directement, ma mo noddo ton directement, o waawa on wallude, o résolvana on problème o. Ok, donc haray ko mari ɗon ko mi lando. Donc, wano o Waymo, exactement, fii wano ka naɓugol mbuɗɗin e nder Guinée on. Donc haray ɓe alaa carte ɓen, hiɗon occupé fii ɗum ɗon, haray ɓe alaa carte ɓen, ɓay ɗon anndi woɓɓe ka village ji naɓante. Hara ɓen ton fayda réseau on ɗuuɗa moƴƴa, hara kadi ɓe alaa crédit ko men waawata yewtirde haa ɓe faamondira e mo duwaaɗo faamondireede on, o hetta mbuuɗi makko ɗin. Nden eɓɓoore ɗon kadi hara jamaa on buy no wullitaade e mum. Haray ko problème carte d'identité ɓe mari? Hara ko problème de carte d'identité, hara carte d'identité maɓɓe on lanni, ɓe alaa. Si goɗɗo kadi yaadii e carte d'identité, hara o yaadu e carte d'identité mo marɗo carte d'identité, mais hara wonaa ka numéro makko naɓa, on difficulté ɗon kadi no hewtude. Yimɓe buy no wullitaade e jamaa on fii on fee ɗon. Parce que min tigi e hoore am mi naɓanii ɗo goɗɗo mbuuɗi, o inni lan carte, o alaa carte, kono mi naɓu ka numéro makko, o waawa ƴettude carte goreejo makko on, o yaada e mum. O ƴetti carte goreejo makko on, o yehi, o waawaali hettude mbuuɗi. En fait, ɗo objectif on, c'est que mo kala heɓa compte mum on, compte won associé e carte mum on. Donc, du coup, ɗo ni yimɓe ɓe alaa ɓen carte, ko ɓe to ɓe renouvela carte ji maɓɓe ɗin. Ko ɗum ɗon permettata ka Waymo, par exemple, pour la première fois, anndugol ko an woni an, haray men lanndoto carte. Mais après, ko numéro de téléphone on tun men lanndoto. Kono non, si tawi, par exemple, a naɓani goɗɗo mo alaa carte, application on no jonni ma ɗuma opportunité modifiegol, itta, naɓana goɗɗo goo marɗo carte. Ok, donc haray ɗon men faltike. Donc haray wano ko honno eɓɓirɗon fii fedde nden wano ka leydi Italie ɗo, parce que meɗen anndi bureau déjà alaa ɗo, on wowli ɗo fii waɗugol fedde ɗo, waɗugol bureau ji, ɗaɓɓugol employé ɓe. Donc haray ko honno wiɗon e ɗum ɗon? Ɗo ni meɗen darde chaque ville, men dara, en fait, yimɓe wonɓe motivé fii application Waymo, wonɓe gollirde application on, annduɓe application, parce que ɗo en wallindiray woni, en wallondiray woni no ɓurten wallindirde. Dara men yiida e ɓen ɗon, men dara si ɓe wallay men ɓurtugol wallugol men Italie ga. Ok. Donc haray, donc non wano ko, wano bureauji jelu, wano ko homɓe, ko combien de personnes faala ɗon employé ɗum ɗon men ɓe waawa nanugol ɗo, parce que vidéoji ɗin aray publié de, haray kala hatonginɗo fii golludugol e mooɗon, ko honno o waawata contactirde on, ko honno o waawata naatirde e réseau on, parce que yimɓe buy no ɗo, ɓe faala heɓude kadi hara ɓe waawa waɗde retraite on e nder leydi Italie ɗo. Hara si woni si ɓe addanaama, parce que mawɓe woɓɓe goo ino États-Unis, hara ko étudiant ɓe wonɓe Italie ɗo, hara ɓe faalaama addaneede mbuuɗi, donc haray non ka Waymo ɗon. Donc on anndi non wano Italie ɗo, min waawataa retirude ɗo. Donc haray ko honno wiɗon e ɗum ɗon kadi? Haray ɗo par rapport e wongol ambassadeur ɓe, min ko mi nelaaɗo en fait. Min ko mi nelaaɗo, haray ko PDG amen on immini lan hannde, ɓay hari kanko tigi mo faala arde, kono hari mo mari programme mum seeɗa, empêchement mum seeɗa, ko ɗum waɗi o immini lan. Donc du coup, mi ƴettay ɗo numéroji yimɓe innuɓe ɓen no faala wonde ambassadeur. Ɓay ko mi nelaaɗo, min kam mi yaha mi hunoyo. Haray décision on ko kamɓe darata ko combien de personnes gasata wonde. Ouais. Ok, donc haray, donc, min dernière question an on ɗo, ko mi faala on question ɗo ɗo, haray, donc, ɗum ɗon fof men nani. Donc, wano si jama on employama, donc haray ko honno ɓe waawata intégrude, ko honno ɓe waawata gollirde, si tawi woni matériel ko gollirte kon, ko non waawata ɓe jonnude, e si tawi woni ko kamɓe waawata ɗaɓɓande hoore maɓɓe? Non, par rapport e ambassadeur ɓe ɓen, si tawi ko kala ko men ƴetti, en fait, fii konti Waymo, haray ko menen ƴetti fii muɗum. Donc, formation maɓɓe, ekkitugol ɓe, tout ça, tout ça, haray ko ɗum ɗon ko menen farli. Ok. Ouais. Donc, formation ko combien de mois durata, walla ko combien de jours neɓata? Ɗum ɗon kadi mi anndaa, haray ko si mi yiidi e patron am mi waawa anndude. Ok. Haray, Mariam Diallo, a weltanaama ko nootiɗaa noddaandu amen ngun kon, haray meɗen weltaniima muraadu moƴƴuɗo. Haray yo Allah nawru association mon on yeeso e application on, yo Allah nawru mo yeeso. Haray on weltanaama, on fof mo on jaaraama.